pusitame longle thak ingni sitame ilitum elong pen ilitum ingni lonang, elong pen ilitum lam chethan ponang, chimum ponang, keklem kedam kachesong kangkung kopima. Non Karbi akhei nangkevir rangrang apor atum non Karbi mate inglong aso atum ajak. Si don marlitum, pini jasemetpet labangso along kachesong po election nangkele aphan si non ilitum labangso mei kedo along along mei kedopo halabangso alam ta don marlitum. Halabangso alam ta kali. Si jasemetpet pini labangso ASDC asai hem along boha nangkechak pen pini ladak Kopili havar along kedo mate Kopili constituency along kedo lapen achar pen kevang kadokave pen sitame neli ahin pen labangso achatai along nangchetongdun apot kadokave aphan ta kachesong kardom pajirlo, kardom. Dunde itum hem doklip, itum hor ok kechun lahai arong aji nangkem rong pulotangte. Ipi epo keso tithor aphan speed kangkok atenglo ilitum. Lasi neli kipuji pu abangke non pini arni khei kesung ahut hala kaprek kaprek asong kachari atum hala ruling party mate kechokche kachari atum akengop kanglekdun abangke ington nangpo. Neli puji pu abangke. Kopuson si lapuson keklem hailo. Pini arni ke Karbi Anglong alongri ke longri kep ke kecheng kebe konat aso aphan pidet nang. Lapen anparta hala seat throk nominated abang ta pidun thu nang. Pulotangte longri 16 ke kebe keche aphan pidet nang pu apor ahut ta nanglitum akengop kanglekdun apor dolang ma? Neli puji pu abangke. Lasi halabangso abangphu atum ke aso asu api apo apharman kachechor tekanglo lake. Neli puji pu abangke. Lapen pini arni labangso clause 2.3 arni ki-ik nangkele rocket thang apor ta kali. Lason throk atum chesong tik ke labangso alam nangnene. Labangso a-reservation seat kep kep pidet nangji pu alam nangkele ke. Labangso Team Karbi Anglong kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang lapen la Team Karbi Anglong keja abangphu atum an kedun chok, kahai chedun chok ajoine lo lake. Athema labangso aphan kave. Non labangso a-Team Karbi Anglong dun chok aphi si non ke la longri 16 ke keche kebe aphan pinangji pu alam ke nangkele ronglo. Lasi neli kipuji pu abangke la Team Karbi Anglong keja atum alanglitum ke sonni angbong si do. Kethekthe, kilu, kali pulotangte aning ke heno. Athema kethekthe ajoine si longri kep ke chepidundetlo. Mathek pulotangte aning ke heno ajoine si la longri 16 ke chepidundetlo. Lasi neli kipuji pu abangke nanglitum thekthe un-e pulotangte arpu abangke raikrim ke chokchelo. Ilitum motor do, motor gari do pulotangte hala kevek thekthe abangke raikrim nanglo. Ha, ram ajoli pajudam su nanglo. Kethek abang si vek nangpo. Kethekthe abang chethap dunnoi. Neli puji pu abangke. MoS kachetok ahut ilitum ining kethedun ke dolo. Thedunglo. Ave ave. Aningkan ningkan aphong aphong nangkehang ahemprek non aphong ke chokpo plengpo pu. Bonsita hala chetokdet aphi ke plengkledetlo, leledetlo. Laki pipedet. Ajoine si lapen labangso MoS 2021 along la hemprek alam abangke achet ajat ta kopine tokpon pikut pekat ta kavedet ajoine si kopiloma laso MoS kachetok alo keklang pen ke Karbi Anglong arlo along along lapen ke asong asong kakhamkhe dolo. Kakhamkhe cheng ke 24 plus organization atum khamkhelo. Lapen labangso khamkhe, labangso kakhinde dun apot kopiloma 24 plus organization along kedo asong KFA ameiphu aphan amatsi neplo. Nepsi jail benglo. Alangli Ronghang Sangho ke pini ilitum along dolo alangliphansi benglo. Chiklo jon sose jail arlo bikok. Lasi itum kachini nangji abangke kopi athesi ilitum la kakhinde nangkok. Rat amei lo, Nilip, Nihang, Chinthong, Ronghang, Amri, Mirlong, ha Socheng, Dehenta le puita vela, huplup labangso Karbi akhei, labangso pirthe rure tik, chiklo dotik, arni dotik, ilitum khei 12, mei 12 angbong ta nelitum Karbi atum ta khei kangthim pu kachipudun longver nangji aphansi labangso amei ke kangnilo. Lasi ladak ke lake ASDC amei kali, Congress pen atum sita vangnelo, akaprek asong atum sita vangnelo, pini APHLC atum ta dolo, BJP along kedo a-Karbi atum ta vangnelo, jongsi alanglitum Karbi lapen ke khei reng nangji pusi kamatha pulote, apok aruhum aphan jongsi hadak kacherapdun chot kali pulo tangte. Vang nangpo, ilitum chesong nangpo, chesongse pulote kopiloma non la ehem hongthu amatsi Karbi Anglong along ilitum homeland pu pupu, labangso ehem hongthu elongle ephelang angbong along amatsi ilitum adim eklong avedetji. Lasi ASDC aphan kali, JACAS aphan kali, labangso amei ke 24 plus asong aphan kali, APHLC aphan kali, Congress aphan kali, labangso akhei amei ke kopima Karbi akhei aphan. Non ephrang kevangji ove kimi aphan. Lasi nanglitum lo charlibom ove kimi atum, apor jongsi do nanglitum kedam kevang jongsi siksak se, tangka siksak ave pulote meeting pijut tu. Dak kopima kachethan alam, nanglitum dampri, dampro, jirpi chetonglok, jirpo chetonglok, chini chethek che. APHLC pen chenglok, ASDC lo, JACAS lo, dak KSA lo, kadokave atum aphan, tin Karbi Anglong atum pulo, latum nangkakhinedun atum ke, khine pejoi lake rat aphan kapamanghuji aphan, election kethurji aphan. Charjulonang. ASDC pulote political party lo, election ke thurpo. APHLC sita thurpo. Congress ta thurpo. Party along kavedet atum ta amethang amatsi ta thurpo, independent pu thurpo. Hala ke chekhang un-elo. India ke democratic country ke. Aning hanglote thurpo, aning hanghe thurthedetpo. Constitution along nahok article, nahok a-clause, nahok a-sub clause along sitame tin Karbi Anglong along itum atumsi election thurlong chotji pu ke pupe. Ave haladak ke. BJP along itum atumsi election thurlong chotji pu ke ave. Thurlonglo. Alangli jongsi vote kejok ajakong longtanglo pulo tangte kethur ta thurlonglo. Lake ladak ke chekhang kheng ne. Lasi nelitum ladak kachepeng lapet asong do-an jongsi pini ason amei kapangni, pini ladak dolo, non nangphrang lote Gothung Aji along dopo labangso aphi Dokmoka. Sita, khei si kethe po. Mane akeng kardom nangji pu abang ke ne kardom delo pu lo. Khei si kethe mane di. Akeng kardom nang ne khei jokje pu ne chinilo. Athe ne lason si keklem pusi. Akeng kardom delo, lake jail nangpenglo, jail kedampo, gari vangnoi aphansi ne kepulo. Athe ne sarpi, ne hem, ne asor atum kadokave nangchirulo, kadokave vanglo. Sita ne ke jail si dampo, dak ke dodelo nangponnoi pusi purong. Sita, halaso kachesong ke lake ne avena song hang jongjong, neli jongjong chepaplangji aphan neli jail chethap kangtung kali, komat ne jail kejong lang tang dun, jail kedo ke ko-an kereng me din pu ke, komat si kereng me din pu pulo. Sita neli dodam konglo lake nanglitum aphan, isi angthek kachepaklanglo, itum akhei chesongsi pulote itum akhei kesung jokje pu, labangso angthek kapaklang aphansi neli jail kethap. Neli jongjong aphan jail kejang kalilo neli ke. Sita pini ilitum, isi ning itum neli abang ke lalo. Non neliphan jail nangthapdet pen aphi sita Peace and Development Rally amen along Karbi atum hajar hajar Karbi mai meeting along itum ingtontedet abang ke ning dukpiklo neli ta. Peace and Development Rally amen pen bang aphan kachongthui akam nok nangklemlo pini latum. Sita laso Peace and Development Rally ke kopine Karbi akhei atum konane keplangdunlo mane chetheklonglo ma. Chetheklongle ke di, sita itum rally kedun bang ingtontelang. Lasi halaso rally kedun along la ahur ahur a-Karbi atum mane keplangdun atum ke di, bang pu. Amek kejang hiyale bokat ni athek thek sleeping fox catches no poultry pu. শুই থকা শিয়ালে হাঁহ ধৰিব নোৱাৰে pu Karbi atum lake. Amek kejang hiyal ke bokat chone phete nang. Halaso Karbi atum latum ke. Amek kejang hiyal atum ke pik mati di. Sita amek kejang hiyal bokat chone phete pu Karbi atum latum. Halaso na Karbi atum aphan itum non halatum aphan itum kethan pade nang apotlo. Nangli neli helo non labangso arpu ke nangpo apotlo non. Ilitum jongsi chesongse, ilitum jongsi hodai mane itum party bhase, itum party halaso party kepathe, itum songjapo kang kelang nangji apotlo non. Kethek asongjapo aphansi vangji, kachesong asongjapo aphansi itum arleng the pamani. Konane gunda pen keman arleng the aphan itum lang nane lo ke. Ne gunda pen si background pen si gunda amonit si council solai solai te penap nephan jail nangthaplo, penap nanglitum asomar, nangchesong nanglitum asomar lo jail jangpo non. Mane aphan kether pen lok, mane aphan kipu pen lok si latum council solai pu ke lake ketia ta bina sungai ko dunde lapen nanglitum ta ko dunde bang. Council ke lake dak ke komatne kengsang aso aphan kali, itum kachesong ke lake. Council ke ladak ke, dak ke inglong aso atum, det si nai, inglong aso atum gari le nang nangpo tovar bonai, hem chikim nang pusi council la phi ke. Kona phari si pen phang phike pen, hala asap chiki vet isi akar bisi, pini nangli dhorom amen pen chethak lang, pini nangli party amen pen chethak lang, pini nanglitum song amen pen nanglitum chethak lang, pini Karbi akhei konatsi itum ke kechok endeng kelepo. Jasemet pen ilitum non karjap nangji abangke, ilitum party chepathe nangne, song chepathe nangne, dhorom chepathe nangne, jasemet pen non ilitum karjap nangji labangke, Karbi tangte Karbi, mane inglong aso achatai, mane Karbi Anglong along labangso Karbi akhei atum labangso achatai kachepangtang nangji apor, Karbi det, mane inglong aso det atum karjap nangji apor nanglitanglo, kali pulo tangte, non ningkan kep kre pabit puthot kachesong ave, puthot karjap thu ave ta nangdo thulang, sitame itum chesong ta chonghoi po itum. Karbi Anglong atum kengdak chibi thai ave set emethang lammet lamtong jutang jubat emethang political rights ajakong nangvirchok aphi-si ilitum hemprek nangkelong bor nangre hemprek long ta chonghoi po ilitum. Kopisi kopilo itum klem-iklang ke ladak emethang kengdak chibi thai ave set ke. Ilitum hala khei nangvirchok aphi, khei nang nahok det aphi, ilitum dak Karbi Anglong kengpak chibi athai ave set aphi-si, nangli ha Diphu along kedo Karbi atum si chokche ke halatum nangchetongdunde ke. Hala Hamren kedo Karbi atum si chokche ke. Kopili Kheroni Phelangpi ahavar kedo Karbi atum si chokche puke. Khei nangvirchok aphi nanglitum ilitum kartok ave chekoi chot itum kopisi le dolang. Kapadusi lasi ilitum nong masap sue ta itum nong a-chance dolang mane apor dolang kacheto. Pini ladak itum ASDC asai hem alongsi ilitum dak mei padokok pusitame ladak kopine party meeting kali. Komane politically komane aphan kerung ponji, komane aphan keja ponji pu alam kali pini ladak ke inglong aso mane Karbi, tangte Karbi pu halabangso kachingrai-kom, halabangso kacheja, halabangso kachedoji alamthe kachingvai aphansi pini jasemet pen pini labangso chatai lo itum kachetong. Go back! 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 Go back!